Hake board exam Kokborok subject Kokborok no Roman script by khlaijak yani bagai bubagra bo kha khamjak tai Tiprasa kwbangma lukurok bo kha khamjak amsuk jora romoi jeng sanlai phaio Tiprasa bubagra bo hake amo tabuk bo khlaijak ya hake amo no Tiprasa je rung srungnai rok beleke kost nangjago amoni bagini o kwbangma Tiprasa youth sindi kwbangma Tiprasa rung srungnai rok hindi amo jesa panang thung jeng panang thung amo sanlai ma tonglaio tuma hamale jeng bo saimano tai joto no saimano je manjagi phaijak Kokborok bangla bai sinyani hake Roman script bai sinyani beleke Roman script ni sei Bangla beleke kosto nango amoni bagi Roman script bai silam rikai taisa sohos ngai Tiprasa lukurong bagi haipana jechini o Tiprasa leaders rok amsuk sani tong bose amono rijagya Kokborok no Roman script bai rijagya hake tomo chung Tripura bo sikjagi tongma daklaimo kobikok sanan thanga ke asuk Kokborok Roman script bai Tripura bo to Kokborok no sinyani bagi sanlai tonglaimani haipana amo rijagya hake chini leaders rok kwbangma demand no tui je hapang bai gdalmani chini amo bisingo Kokborok Roman script bai potongo hake amo directly chini Tiprasa no simia leaders no bo insult leaders ok black he weak ni borok naishikmani kahai klayo tuma hamale o Kokborok no langka borok chini leaders rok chini Tiprasa rok sani tongmani borok amono slamya bo kok naya Tiprasa rok ni that means borok Tiprasa rok no haino borok normal ni wanchuko borok serious naya chini Tiprasa ta chini leaders rok no amoni bagi ta amte hai khaijagi tong blei tini chini leaders rok thungjagi tongo chini Tiprasa rok thungjagi tongo chini Tiprasa bai Tiprasa no kok bangra lai tonglai leaders bai leaders borok kai samung khlai ya wei chini leaders no amde kok bangra wei jengbai jengno kok bangri tono hagi sar David Murasimutini Facebook te kaisa post khlai kya jengje indigenous Tripura ni Tiprasa tongnai borok ro Bangladesh illegal immigrant minister tai sonyorok no yakari khenyo sao hai hinei sakha hake belekhono omo oro wanchuk jangnai kok tuma hamale je Tiprasa rone ancholic party tongmani demand khaimani separate state Tripura motharo greater Tipraland IPF tirok Tipraland ama sanmani BJP rok yakari rimani hayake reject khlai rimani amo manya amo rimia hnei Tripura hasteni CM Dr Manik saha sawari mani amono tuibo kwbangma kok asalejak tabo hake notice lai rok tweet hake x.com amono tui post khlai samani Tripura ni BJP reject khlai ka Tripura mothate IPF tini je separate state demand khaimani hinai hake bubak rate se retweet khlai ka amono press conference nai hinai khna amono tui press conference khaijak nai hinai that means BJP ro amono reject hake yakare rifano Tripura mothate IPF ti je Tiprasa ancholic party rok sani tongmani Tiprasa rok ni bagi separate state amo nitiye kok sanani bagi press conference khlaijak nai hinai bubagra saka khna hake o jago kubi kok sanan thangake Tiprasa rok ni kwbangma imang tongmani je separate state no tuye hake Tiprasa rok wanchugi bo tongo je BJP hake central ni je government tongmani national party tongmani borok accept khaigla khnai amo mukum tutini saiman tongo tuma hamale Tiprasa rok amsuk national party rok bai kwbangma je samung khlaipano je agreement khlaipano Tiprasa rok thaino sanpana amo baksa rejago tai baksa rejagya bisirba kobikok sanan thang ko jago rejagya no bisirba bango haike borok ama amtinyo sanai mukum tutini saiman tongo tuma hamale amo political game sai tong tuma hamale Tripura onor jotono saimana majority somoni minority sobni haike am majority kamang ga ke borok amono sajagye je Tiprasa rok o jagani separate state chanmani hake amoni bagino central bo bongni board no manani bagai Tiprasa rok jesupano thungjagi tongtu borok bo thungnani chesta khlai tongo mane kisa je board man tongsak amsungno renani amte hai system ta mo jengje nukmani mote kai hake no kwbangma borok rok sawi bo tong Tiprasa lukuro Tiprasa ni je leader tongne rok joto thanchang nan nango kubuni haste rok ongmane hai anga ke Tiprasa rok bting no thinang beleke kirima chingchang ne amon nang mani di na mani ya haji hake amon tabo BJP je reject khlaimani je bubagra songrongni je greater Tipraland haike IPF tirongni je Tipraland haike separate state sanmani amno reject khlaimani amono bubagra songbusa je amoni bage khana nailai je borok press conference khaipuro tamsa je nake alada angida borok Tiprasa rokni je demand no sani tongno nake je tabungni haino da soli ui tongno amoto sawi manai tinang jorao haipano chung joto saimano bubagra tai Tripura mothate Tiprasa rok ni je kwbangma leaders tongnai rok je borok sani tongbai mani amo je BJP amtrok sawi je BJP ni je chung nuka central lok kwbangma Tiprasa rok ni manthai soktai agreement khlaibo implement khayang tomani amno ti kwbangma khakoi lejak Tiprasa leader tai bubagra songrok haipano chung kwbangma live mani cheri ni ke notice ni kwbangma onyo haste tongnai rok je chini Tiprasa rok no solnai rok borok separate state chanmani ama hai tomang samang asuk lai manya kwbangma samung khlaina nango ajago tei central lok bo kaham
minister ungna nango bukha klaijat ungna nango haya ngake nong ni mokol buskango no nugui tongna o chikon tete Tiprasa enkot klaimani chikon tete si amukun man samung klayam suk haike omose manyangi tongo amale ta sade direct funding haino sanmani o 2% no bari roi te kisa bari nani rang amo sanmase 30% no 20% no klaimani omose manyangi tong haike separate state chung demand klaimani amo mada mano manya wan chuginyaila amo political bongni faida hanga ke manai haipena chini Tripura amo political faida da tong bongni mungsa bukri tama hamala jago chini Tiprasa rungni MP tongbo chini Tiprasa rungni ancholik party no besare wi dikhakai chini Tiprasa rungni ancholik party paya singthane kapla ingya singthane amo hai kaisa bongni borokni help Krisara. Hake pura 100% no chini Tiprasa rok thancha tongna nangnai hayasa chini Tiprasa rok ni MP bo kaplai ingya chini Tiprasa ni je kok rok khana jakla hake bo bubagra ni bin baifanang tong ni MP bo Tiprasa rok ni kok saimi angnai tuma hamale bono control khanya onyosi hake bubagra songno bunung na Tipra motharong no onyo bai gedalman bagi BJP rok gedalman bagi kok saimi ang tomon Tiprasa rok ni hamkrani bagi kaham ga khuluge omani kok ya bubagra no sawo tuma hamale usukango je YTF ni first plenary season no bubagra je ajago bason pro bo bubagra sawo ang amsa kahamke kok sawimi ya khuluge tuma hamale chambre jago nei hake ajago wanchu gunya chiri a party wo botongya bubagra a party baise gedaljak Tiprasa roni ekod mara mano nei agreement khalmani yagulo hake amo bose bo sara gyangi tongo sana nai ke bamni ke chambre jago amni ke tasade hai irai nei kai wanchu gunya chiri andi kok sri se sari anga kai buti khlaijak tongkha hake amo koi kok sanan thang ke pura blackmail hajing to sumo chere rong no chocolate nan bagi nang o chocolate chana ke mosat phunuk de ani ma haya amte hai khlaijak tomai ke chini Tiprasa lidaro te chini Tiprasa ro chini man thai tongmani chungno le rejagya amo phunugu simi chungno musari toni jagwa chocolate phunugu simi hake chini man thai to amo manani haibena chungno rile riya musawa simi phunugi tongha dai ko masana ke musari hne hai khlaijak tongkha Tiprasa ro abongni man thai ro jotono manyangi tongbai kha o je chini leader tongne ro borok bo khlain tongu bubagra songrok haipena tam khlani hnu ayang kusu sakha tongnai jerinani hinai borok sa amte hai khlai toni unga kai tam khlani Tripura borok habang khlai ton nen musung jago bongni BJP ni bongni NDA ni haipena bongni NDA o Tripura toni nani nga kai te dol sa je o jago majority tongnai ayang nani phaibe ye borokno khushi khlainani nangnai bongno khushi khlainani ga ki Tiprasa rokno tai khushi khlainani amo sombhob sikrible hake borokno khushi khlaike mane no Tiprasa rokai dola kleksinai dofani baskango samung tane ni ya prisepano dofano kuzuk sakau tisana ni ya prisepano amte halida rokno nina dofani baskangse nono hamya ka phunogei nono dola tiklaiye bongni songjangno se kuzuk sakau tisana nane tai Tiprasa leader je Tiprasa rokno hamkare sani tongnai Tiprasa ni demand khai tongnai amno khai reject khlaiye amo manya hai irai ni sai tongnai hake ami chini kogia kabangma Tiprasa lukurong no kok sai tonga hai nei hake binikisa amdikina harenyo angoro norok jotono o kok sawi khnarika hake tinin bidam sungno noro o kok no bahingja kobidang jang na sengra community bisinti ke shahari mano hake noro video le nayo channel e subscribe khaya please channel bo subscribe khadi telo video no sajaka like khlai di share bo khlai di jotono no khulmbai kya hambai